Mohi e motle wa lenaneo la rona la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile hoseng hona hwa sabata se molemo sabata sa Morena Jesu Kriste morena le mmoloki wa rona. Ya o dumedisang enwa ke Thapelo le Tete. Mme ke re mohi e motle o sebakeng se nepaetseng ka nako e nepaetseng moo morena Modimo a o hlokang o le hona teng. Sit back, relax, o tsitse mohi hobane re o tshwaretse lenaneo le monate tsatsing lena jwalo ka matsatsi a mang ohle. Eo e tlang hore fa bohobe ba letsatsi tsatsing lena ke moholo wa rona ke Ntate Molefi. Ke ena wa mmona pela ka mona. Ntate Molefi, a ko ba dumedise he babohi ba hao. Madume babohi ba kgabane. Amen. Ha se a tshilo jwalo o sa itse re tswele pele tsatsing lena sehloho seo morena Modimo a mo nyenyeleditseng sona a mo fileng sona hore be mo a tsitsisang molaetsa wa hae teng. Se re fela ha o nkgoe ka nko re tla utlwa he ka moo Modimo a mo fileng ka teng, ha se a thatika le yona taba ena, a se a di manolla hore na di tshwere eng. Fela ke re mohi e motle di hlile di re tshwaretse ditaba tse ngata. Ka nako ena ke nako yane ke reng ko fe motsotsonyana o le mong fela jwale fonong ya hao monono o share link jwale o ba fe link ena metswalle ya hao beng ka wena basebetsi mmoho le wena bana beno o ba fe link WhatsApp o ba fe o ba bolelle hore go tla re le ka mona ka Facebook-ung, go tla re le ka mona ka Instagram-ong, sorry ka YouTube go tla ka mona re le ka YouTube, go tla ka Facebook-ung, ke choose my ikgethela mohi e motle. Jwale o tlo Ntate Instagram le yona re tla fihle Ntate Molefi ke eo sa itse re tlameha re iphumana re le ka mono le teng. Mme re tla fihla mohi e motle hoba ra tseba le ona ka mono o ntse o fumaneha le wena. Jwale ke o hopotse hore haeba o na le dikopo tsa thapelo kapa o na le di-comments dife kapa dife tseo o batlang ho di etsa, o no bo so di type le boteng mono. E tla ha re kgutla re di kgutlela sekwele, re tla be se re tlo di araba, re di addressa dintho tseno tsa hao kaofela. Mohi e motle, a ke re morero e ntse le hore lenaneo lena e be lenaneo la hao le o sebeletsang ntle le tshenyo ya nako. Re ha ho le tjena he re ke re ye ho monga mosebetsi ona, ga mo kope hore a nke ditomo a tsamaye le ona. Re kena ho yena re mo hatamela ka thapelo mohi e motle. Ha re namiseng dihlooho thapelong. Ntate wa mehauhelo, ntate wa morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste, ke rona bana re iname re tla ka pele ho wena ntate bonamelong ba maoto wa hao. Re Jehova ya halalelang mosebetsi ke ona o re tlang ho kena ho ona o moholo wa ho tla hasa lentswe la hao, wa ho tla bua ka wena, ho tla phamisa wena Jesu Kriste. Re kopa o ko kene pelong ya Ntate Molefi, o kene kelellong, o mo nyenyeletsetse wena ntate o batlang fela hore re ithute ho tsona hoseng hona. E ba le rona bohle hore tle re Jehova ha re tloha mona ka mora ho shebella mona re tle re ho bile lehlono le hore ebe le ha re tlatlang ka nako ena le motsotsi ona re na le wena Jehova. Tsena re di kopa re tshepile lebitso le matla la morena le mmoloki wa rona Jesu Kriste. Amen. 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 Ha re se re le mona Ntate Molefi, a ka nnete morena Modimo a be le wena, tswa le tswela moholo wa ka. Re ko siye. Amen. Moya kgabane wa Sesotho Sermons and Programs, dumella he o dumedise ka lebitso le letle, lebitso le leholo la morena le mmoloki wa rona e leng Jesu Kriste. Amen. Ke se ke hlalositswe lebitso e tswe le nna ke ntse ke sebeleditse hore ke lengole mono le bonahale ruri. Letsatsing la kajeno
re tlotla re sebetsa ka sehloho se ke dumelang hore se matla e le ruri. Mosotho ha a bua puong ya hae a sebetsana le semelo sa motho, e nngwe ya dipolelo tseo a e buang kapa a mang a maele ao a buang ke hore mofuta ha o nkgoe ka nko e se qoba la kwae. Mofuta ha o nkgoe ka nko e se qoba la kwae. Taba ena Mosotho ha bua ka yona, wena mohu ya kgabaneng, ye bele jwale ha supa hore bohlokwa ba bophelo bo dutse hodima dikamano. Jwale dikamano tsona di dutse hodima dimelo tsa batho. Hore batho ba tle ba amane, ho amana dimelo tsa bona. Semelo ke seo wena o leng sona, semelo ke seo nna ke leng sona, semelo ke seo ena e leng sona. Jwale haebane motho enwa semelo sa hae ke motho ya lerato, ke motho ya mamello, ha re amana le yena re fumana lerato, re fumana mamello ho yena. Haeba motho enwa ke motho ya soto, nako e re amanang le yena re fumana bosoto. Jwale Mosotho ha a fihla a sheba ditaba tsena, a sheba semelo sa motho enwa, o fihla a bitsa semelo, o se bitsa mofuta wa motho. Jwale o re mofuta wa motho ha o fofonelwe, go nako o tsomang motho ha hore na ke motho ya jwang, eba ke motho o tlo tla o amana le yena nako e telele, mohlomong ko batlana le mosadi, mohlomong ko batlana le monna, hore o tlo tsebe na ke motho ya jwang. Mosotho o re semelo sa motho ena o keke wa se nkgella, o keke wa se fofonela ka nko, jwale ya ba wa tseba hore ke fumane monna ya tjena. Hobane ha se qoba la kwae. Taba ena e matla haholo ena. Morero wa thero ya kajeno ke ho tsitsa ditabeng tsa dikamano tsa batho, e ka ba ke dikamano ka hare malapa, e ka ba ke dikamano setjhabeng mona. Taba ena e bohlokwa haholo. Ke elelletswe matsatsing ana, mme ke ipalella hore taba ena ya kelello, taba ya kelello kapa botsitso ba kelello kapa bophelo bo botle ba kelello, e leng ntho batho ba bitsang mental health, ke engwa dintho tse bohlokwa bona bo haesale matsatsing ana a kajeno. Le thero ya beke ya ho feta ke ne ntse ke dutse hodima yona taba ena ke rekeng e nngwe, mme thero eno ila ya qala hona mona Sesotho Sermons and Programs, e le thero e reng fela qoba stress. Letsatsing la kajeno thero ena e ntse e tsamaya mono. Jwale ke re ke ithutile hore batho mehleng ena jwale ba dubana le maikutlo a kelello hore a tsitse. Mme ke rata hore le haele hore thero ena e bua ka batho bohle ka kakaretso, empa ke batla hore ke tjhese peipi ke re mme ke ithutile hore ba bang ba batho ba tsietsing morao ena ka ho fetisisa ke batho ba banna.
ke batho ba banna haholoholo ka hare ho manyalo. Ke supa hore lefatshe le batla le se le nkile dilemo tse ngata le rupela basadi, le shebane le ho haha basadi, hobane mohlomong mabaka a bohlokwa mohlomong a le teng a hore ho be jwalo. Taba ena ha ntse ya pele o ntso bua ka hore ho matlafatswe basadi, ho etswe dintho tse ding tse ngata. Jwale re betse re sheba hore le mosadi wa mehleng ena ke mosadi ya sebetsang, ya itshwarelang ka matsoho. Jwale ebe o ba le tseo e leng tsa hae, le thipa tsa hae, o le ditjhelete tsa hae. Ntho enana e ntse e fetola semelo sa mosadi ha re ntse re leba pele. Jwale ka kotloloho kapa ka ho potoloha, taba ena e etsa hore monna e qetelle e ntse ya eba sebupua se bang tlasa kgatello e kgolo. Mme e ba ha ke tshisa peipi ke feta jwalo ka ha ke supile be ke re e leng hore mo ke yang teng ke hore ha ke otla taba ena ke ba ke e kgutlela hore e nngwe ya diqholotso tse kgolo tsa mehleng ya matsatsi ana tseo lefatshe le tla tlameha le tle le shebe taba ena ka botebo ke men's mental health. Ke botsitso ba kelello, ke bophelo ba kelello, ke maikutlo a batho ba banna. Empa letsatsing la kajeno ha ke ditabeng tsa banna ka kotloloho, empa ke bua ka bophelo ka kakaretso, ka dikamano ka kakaretso. Jwale re sheba haholoholo taba ya dikamano. Ke petlile buka mona, ke buka ya Kganese kgaolo ke ya 27. Ke tlotla ke e bala ka Senyesemane, empa ke tla sebetsa ka thata hore e tle e lebe Sesotho. Ho tloha ka temana pele e re, and it came to pass that when Isaac was old and his eyes were dim so that he could not see, he called Esau his eldest son and said unto him, my son. He said unto him, my son. And he said unto him, behold, here am I. And he said, behold, now I am old, and I know not the day of my death. Now therefore take, I pray thee, thy weapons, thy quiver, and thy bow, and go out to the field and take me some venison. Morena a hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Re fumana monna ya bitswang Isaka mona. Monna eno wa Isaka o sa le dilemong tsa boholo ba hae. Mme re bolellwa hona sa bila a batla a foufetse, ya ba o bitsa Esau mora wa hae wa matsibolo. Wa mo bitsa mme ha fihla o re ho yena, moraka monna ke nna enwa jwale ke se ke le moholo, ke se ke tsofetse. Mme ha ke tsebe hore na nako ya lefu la ka e se ka nna ya baneng. Ko go polelo na ka mantswe a mang e supa hore monna ke se nka nna ka shwa neng kapa neng. Ke mana boraro jwale re supisa ho ya ba hore jwale monna eso ke a o rapela, ke a o kopa, nka dibetsa tsa hao, nka marungwana a hao, nka seqha sa hao, mme o tsamaye o lebe naheng o ntsomela nyamatsana. Mme ha o so kgutlile temana bona e re, and make me a savory meat such as I love, and bring it to me that I may eat, that my soul may bless thee before I die. O re tsamaya o ntsomele nyamatsana ena, ha o kgutla o nketsetse o mpehele nama
e monate eo ke e ratang, mme o tle o e tlise ho nna ke tle ke je. E tla ga ke se ke jele, moya wa ka o tle o kgotsofale, jwale moya wa ka o tle o hlonolofatse pele nka shwa. Hallelujah. Ditaba tsena ha o dutse o di mamela kapa nna ha ke ne ke dutse ke di thuisa, ke di sheba, ke di shebisisa ho tloha temane ena pele mono, ha o e sheba wa fihla temaneng ya boraro mane, o ithuta hore monna moholo enwa o ba le maikutlo a hore ebile monna wa lelapa ya bokgabane, monna ya bileng le mosadi mme ya ba o baballa mosadi enwa, monna ya bileng le bana le bara mme a itlhabela bona, ya ba motho ya nang le bophelo bo rereng bo le reko, e leng bophelo ba ho baballa batho ba bang, ba ho itella batho ba bang. Ha o sheba ditemana tsena, o bona mona moo jwale o elellwa hore motho enwa ha re ho mora wa hae, nka dibetsa tsa hao, nka dikha tsa hao, nka marumo a hao o tsoma. O ba le maikutlo a hore monna enwa o ile a rata mora wa hae, hoo a ile a kwetlisa mora enwa wa hae, a se ka mo tima letho, a mo ruta hore lefatsheng mona ho a tsongwa, ho tsongwa metsuntsunyane, ho tsongwa dinyamatsane, be ha o tsongwa dinyamatsane ho sebediswa disebedisuwa, ho sebediswa marungwana, ho sebediswa dibetsa, ho sebediswa dikha. Ka sekgowa re re, we realize that this man was a generous man. E ne le monna ya nang le lereko, e le monna ya nang le ho fana. Taba ena e ntlisa hore ke fetise taba kena ke ena ho wena mo ya kgabane, hore ho na le mofuta wa batho lefatsheng mona. Mofuta ona ke mofuta wa batho o rereng is the generous type. Ke batho ba le reko, ke batho ba kgona ho rekolohela batho ba bang. Ke motho ya ka atamelang moahisane mono, a belellwa hore ngwana wa moahisane ha kene sekolo. Moahisane o etsahala jwang? Ha re na tjhelete ya ho lefella ngwana enwa sekolo fees. Ebe jwale motho ya jwalo wa ikotla pokotho o lefella ngwana wa moahisane sekolo. Ke batho ba tshehetsang setjhaba ka tsela e kgethehileng, ke batho ba tshehetsang malapa ka tsela e kgethehileng. Batho bana ba o rereng ke batho ba tletseng lereko, batho bana ba na le boitlhabo, ke batho ba nang le boitlhabo, ke batho ba ka etsetsang batho dintho tse ngata tse fapakaneng. Jwale temana ya mone e fihla e re ruta hore empa le ha ba le tjena batho ba, e le batho ba tletseng boitelo ka tsela ena e tjena, fela le bona ho ntso na le dintho tseo ba di ratang, ho ntso na le dintho tseo ba di hlokang ho batho ba bang. Ha se hore ba phethehile, maikutlo a bona ntse na le dintho tseo ba di lakatsang hore ba ka di fumana. Mme ha ba ne re toba ka kotloloho, re ka re batho bana le bona ba ntse ba lebeletse hore ba fumane lerato, ba fumane lereko, ba fumane kgothatso, ba fumane ho mamelwa, ba fumane ho tshehetswa ka tsela efe kapa efe, le bona ba ntse ba hloka ditjhelete.
taba ena re ithuta yona mona mo re bonang temaneng ya bone. Monna moholo enwa a re monna eso a ko lo ntsomela. Haleluya. A ko lo ntsomela nyamatsana e ke e ratang, mme o tlo tla o mphehela yona. E ka nna ba hore ke se ke tsofetse a ke le tjenana, nkeke ka re ke lo itsomela monna eso. Ke batla taba ena e etswe ke wena. Mme e tle e re he, ha o so nketseditse yona, jwale ke tle ke sebetse ka thata hore moya wa ka o tle o hlonofatse. Mofuta ha o nkgoe ka nko, e se qoba la kwae. Ke tla qala pele ke re ka hore ke re ha o ntse o tsoma molekane, sebetsa ka thata hore o be le mekgwa ya ho ithuta motho o tlohele buka. E se re mohlaope wa nyalwa ke motho ya seng lereko, ke motho ya sa faneng, ke motho ya kekeng a o nahanela. Hobane mofuta wa motho o wena o leng ona, le mofuta wa motho o molekane wa hao a leng ona, ke mefuta e mmedi e tla fetoha ditshia tse kgolo tsa lenyalo la lona, hore lenyalo le jwalo le tle le atlehe. Empa le ha re sa bue ka manyalo, re bua ka bophelo ka kakaretso, ho molemo haholo hore haeba re kgopo, haeba ha re lereko, haeba re jwang le jwang le jwang, re tle re ithuteng ho ba mofuta wa batho ba lereko, mofuta wa batho ba baballang batho ba bang. Taba ena e tla etsa hore ha re kenya letsoho dikamanong, ebe re kenya letsoho ka tsela e matlafatsang dikamano tse jwang. Temana ena e tswela pele, kapa kgaolo ena e tswela pele ho tloha ka temana bohlano e re, and Rebekah heard when Isaac spake to Esau his son, and Esau went to the field to hunt for venison and to bring it. And Rebekah spake unto Jacob her son, saying, Behold, I heard thy father speak unto Esau thy brother, saying, Bring me venison, and make me savory meat, that I may eat and bless thee before the Lord before my death. Now therefore, my son, obey my voice according to that which I command thee. Go now to the flock and fetch me from thence 2 good kits of the goats, and I will make them savory meat for thy father, such as he loveth. And thou shalt bring it to thy father, that he may eat, and that he may bless thee before his death. And Jacob said to Rebekah his mother, Behold, Esau my brother is a hairy man, and I'm a smooth man. My father peradventure will fill me, and I shall seem to him as a deceiver, and I shall bring a curse upon me, and not a blessing. And his mother said unto him, Upon me be thy curse, my son. Only obey my voice, and go fetch me them. Yo! Hore na hlonolofatse palo ya lentswe la hae. Temana tsena mona moo ke di balang teng, ho tloha ka temana ena ya bohlano, e re ya ba mosadi wa monna enwa Isaka o mametse, o a utlwa ha monna enwa a laela mora wa hae go tsamaya o lo ntsomela. Ya ga ha mo utlwile o tlo elellwe hore Bibele ya re ruta ha o bala temana ya banna bana hore monna enwa Isaka o ne a rata mora enwa ya mogolo wa hae Esau. Bibele fela e betse re ruta hore mosadi enwa Rebekah
o ne a rata mogaenwa wa bobedi ya bitswang Jacob. Ha monna yane a bitswang Isaka ka lebaka la boikarabello ba hae le ntate le ka lebaka la boemo ba moshemane enwa e leng letsibolo, jwale a lokela a lo hlonolofatsa jwalo ka ntata a hlonolofatse Esau. Rebeka mosadi wa hae yena o batla hore ka hobane a na le lerato ho Jacob, hlonolofalo ena e lebe ho Jacob. What an act of selfishness. Banna jwale ke boikgabo bo bokakang bo re bo bonang mo. Jwale mona re fihla re bona mosadi wa motho ya dumetse monyalwa ke motho enwa, yeo a sa qobellwang ke motho, ya ikgethetseng ho rata motho enwa. Le haeba e le dinakong tsa mangolo, dinakong tsa Bibele, eba ho no ho nyadiswa mehleng eno, o ile a dumela ho nyalwa ke monna. O a utlwa hore na monna enwa o reng ha bua le mora wa hae Esau. O a tseba hore ke boikarabello ba monna enwa hore a hlonolofatse letsibolo, o latela hore na Israeleng letsibolo e ne e le manna, empa yena o kgetha ho latela marato a pelo ya hae, a thibe tlhonolofatso ena e se kebe ya mo e lokelang ho leba teng. Mogaenwa wa hae ya bitswang Jacob le yena ka ho tshwana, re bona jwale a nka boemo bo tshwanang ba hore a se ka thiba mmae, empa le yena o betse o kena ka tshobotsi e tlisang taba e ntseng e tshwana e leng ena ya selfishness kapa boikgabo. Taba ena e etsa hore ke tla mofuteng o mong wa batho, mofuta o kereng kwa ba ikgabi lefatsheng mona. Ho na le batho ba ba ikgabi, ke batho ba ntho e nngwe le e nngwe ha e etswa e tlameha e etsetswe yena, ha etsa dintho o di etsetsa yena fela a le mong. Manyalo a mangata a hlokiswa botsitso ke hore monna le mosadi ke batho ba selfish. Ha hona kopano ya ntho efe kapa efe ka mono, bane e mong le e mong o nahanela yena a le mong. Bana e le bana ba monna, bara e le bara ba monna, ha o ba sheba mono kaofela wa bona e mong le e mong nahanne yena fela. Selfishness, boikgabo. Boikgabi bo tseba ho fihlela mona mo ntho e bitswang birthright ya motho, mosadi a sebeletsang hore e se kebe ya mo e nepahetseng ho letsibolo ie ho ngwana eo e seng letsibolo. Mohlomong taba ena e ne e ferekanya hobane banna bana e ne le mafahla. Mohlomong taba ena e ne e ferekanya hobane boprofeta bo amanang le banna bana e ne ila ya supa hore ya monyane
ke yena ya tla o kamela le ho tsamaisa le ho phahamela a mohoo. Empa na Modimo na itse taba eo e tle etsa le ka tsela e ya boikgabi bo botje, ka tsela e ya selfishness e tje, ruri ha ke dumele. Bibele e tswela pele ya re bolella hore ya ba monna enwa Jakobo wa fela o ya mane o fumana dipotsanyane tse pedi kapa dipudi tse pedi tse ntse di le bonwajwananyana, mme ya ba o fihla a di fa mmae a di hlaba, mme ya ba o phehela monna wa hae nama ena a e tshela dikhanakhana, a e tshela dintho tse re ke di-herbs, a e tshela dintho tsohle tse tla etsa hore utlwahale ntho ena e le nama ya nyamatsana e tsongweng, nyamatsana ya naha. Taba tsena ha re di kgaola, re di kgutsufatsa, ya ba o di fa monna enwa ya bitswang Jakobo a di nka, ya ba jwalo ka ana sa ile a supa hore empa jwale nna matsoho ana ka hana boya jwalo ka monna ane Esau, ntate o tla nkutlwa ha ntlhonolofatsa hore ha ke Esau. Mmae hore thohako monna enwa hore mme jwale ke tla go hakeya. Mmae hore thohako eno ha e wele ho nna. Selfishness. Motho ga ka mpa ka ya di-healing, nka mpa ka le ho tjha di-healing ha ile fela ke lwanela this selfish act, ke lwanela boikgabo bona hore ntho ena e tlameha e etsahalle ngwanenwa ho latela takatso ya ka. Ya ba wa fela monna enwa o isa nama ena pele Esau a ka kgutla, mme a nka makoko a tsona potsanyane tsena a ikharela ka ona, a ithatela ka ona diphakeng mona hore e tle re ntata ha mo tshwara o tlo utlwahala hore a ehletse ke tshwara Esau. Ntata ya fela a hlonolofatsa yena, a mo fa mahlonolo ohle a neng a lokela moholwane wa hae. Esau ha a kgutla a fihla a e fa ntata e nyamatsana, e ka re ke a bona a e hlophile le yena ka hohle a tsebana ntata e rata ha e le jwang. Ntata ya re hela monna o mane jwale kganthe, nna se ke hlonolofaditse ngwana ka Esau. Ya ba pelo ya Esau e ba bohloko haholo. Re bolellwa mona hore monna enwa Esau ile ya ga ha o so le tjena, ya ba o go ntatae ha o bala Temana 38. Are, and Esau said unto his father, hast thou but one blessing, just one blessing, my father? Ikare ke a mmona a seka meo gago, we go ga o sana fela le ntho e setseng, ore bless me, even me, oh my father. And Esau lifted up his voice and wept. Ora ntate we ntate we ha o sana hlonolofatso mo e setseng le ile nngwe fela ntate wa ka, ntate ke a o kopa ntlhonolofatse le nna ntlhonolofatse we ntate wa ka. Mme o ya ba wa bokolla, o hlaba seboko se bohloko. Le yena ngwanenwa e ntse e le tswala ya ena mosadi enwa,
fela ba re pelo ya mosadi e tibile ho fetla mawatle ohle a kopantswe. Pelo ya mosadi ena e tibile ho a beile mora wa hae a tswetsweng ke yena boemong bona. Bo ngwanenwa a seng a ikopela gore le ha e se le fela le kumane la tlhonolofatso le setseng tafoleng ke a le kopa. Aba monna ena wa bokolla. O tla hopola gore monna ena Esau ha o bala ditaba tsa hae ke monna ana a sa tsotelle ditaba tsa semoya, o na sa tsotelle maikarabello a hae, o na sa tsotelle dintho tse halalelang. Le yona birthright ena kapa botsibulo bonana, tokelo ena ya hae ya botsibulo o ne a sa itsotelle. Batho ba jwalo hangata dintho ha di ba etsahala ba qetella ba ba le maikutlo a ho ba victims of circumstances. Ka ho hloka maikarabello a hae, o qetella ha dintho di mo etsahalla, o ikutlwa e se le ya madimabe. E le taba ena e re isa mofuteng wa moraro wa batho ba iponang lefatshe mona le di-victims, ba ipona le ba madimabe, ba hlaelwang ke ntho tse bohloko nako ena kaofela. Bona ha ba tsebe na ba na le tokelo ya lefatsheng mona, le ha ba re ba beile ntho tsa bona mona batho ba di nka. Batho bana le hae ba ne ba ntse ba etswa hantle, ba tshehetswa ka hohle, fela kelellong ya bona ba ipone ka hobane ba ipone le batho ba madimabe. Nako ena kaofela ba sheba hore na lefatshe le ba tshwere hampe jwang, mme ke batho ba dulang ba ntse ba bokolla nako ena kaofela. Ke batho ba dumelang hore lefatshe le a ba kolota, ke batho ba dumelang hore lefatshe le na le ntho eo le ba tshepisitseng yona. Mme ha ke fihla mona ke rata ho botsa moi ya kgabane, e ka ba wena o mofuta o feng wa motho na? Na o motho ya lereko na? Kapa motho ya tletseng boikgabo, motho ya selfish? Kapa motho ya selehe, ya atamelang bophelo ka bollehe ba boipona o le victim of circumstances nako ena kaofela? O blame motho e mong le e mong ka ntho e nngwe le nngwe nako ena kaofela. Haeba ke ka hara lelapa ka mona nako ena kaofela, wena o dula o lla ka ntho e itseng ha o etsetswe tjena. Na ke etsetswe tjena, ha o nketsetse tjena, eng hana tjena eng. Selfishness. Hobane le bona taba ena ya motho enwa wa boraro eno e re buang ka ena, a victim of circumstances, tla e bona re ntse tsamaisa selfishness nyana. E ka ba o mofuta o jwang wa motho? Lenyalo la hao ha o le tshwara, o amana le motho eo o nyalaneng le yena, na le a hlonolofala, na le a tia, na le a tsitsa? Kapa wena nako ena kaofela ke hore motho ena ha o etsetse tjena, motho ena ha o etsetse tjena, o fihlela moo o sa bone le dintho tse motho eno ha o etsetsang tsona. Ana bana beno le le bahlahlamane, tsela o kenya letsoho ka yona dikamanong tsa lona, na e hlonolofatsa dikamano tse jwang? O mofuta o jwang na? Ke batla ho bua ka mofuta wa motho o mefuta ena e meraro ya batho, ho kenyeletsa le yena eno a lereko. Ha re sheba mofuta ona wa bone wa motho o ke tlo tla ke bua ka ona, re fumana e le mataramputana fela mefuta e meraro ena. Mofuta wa Jesu.
ke batla ho bua ka mofuta wa monna ya bitswang Jesu. Yeo ke o memang ka tsela e kgethehileng hore e ba mofuta wa motho, o tshwanang le Jesu. Ka baka ho hopola sefela kerekeng eo ke kenang se reng nke ke tshwane le Jesu, ke be jwalo ka mehla. Nke ke tshwane le Jesu. Hallelujah. Morena Jesu ha o bala mangolo, kaya pele ho thwe he was compassionate. Mofuta wa motho ya tshwanang le Jesu ke motho a nang le kutlwelo bohloko. Ntlha bobedi ke hore ha o bala mangolo, morena Jesu e ne e le a servant. O ne a na le moya wa bosebeletsi. E ne le motho ya behang ba bang pele, mme ka ona ba sebeletsi. A o sheba hore na ba hloka eng, ebe o sebeletsa batho ba jwang. O etsa hore ditlhoko tsa bona di hlokomele. Ya boraro, he was loving. Jesu Kriste o lerato, o tletswe ke lerato, o tenalo o shwa sefapano mane hobane a rata nna le wena. Re fumana hape ha hore he was committed. He had commitment. Ke motho eo a neng a na le boitlamo bo kgethehileng ba kamano. E ne se motho ya ka bang teng mona morena Jesu, ya ba ha le teng e ka re hayo. Bontata bana ba mehleng ena o tla utlwa hothwe ke di-absent fathers. Ka etsa ngwana a qeta ebe hayo mo. O tla nyala ngwana motho mona ebe ha qeta ha be committed to the marriage. Ha phele ka boitlamo bo tsepameng bo shebaneng le lenyalo lena. Morena Jesu Kriste, prayerful. Morapedi ya hopolang hore ho na le ntate ya ka hodimo ho nna ya nang le matla a fetang aka. Mme ke lokela hore ke dule ke bua le yena nako le nako. Mofuta o morena Jesu a leng ona ke mofuta wa monna yo thweng he was gentle. Ona dinako tseo ana ka bua ka thata a kgalemela, empa re o na tsitsitse e le motho ya gentle, ya bonolo. Yeo le ha bua taba a sa utlwising ka o tlameha a purume, a o mane, a ho hakane, a sebedise dipuo tse bohla, a hobose batho ba dumelang hore ba phosong. Mofuta wa motho, mofuta o Jesu a leng mo. Mamello. Jesu o mamello. Ke dibitse ngata tse ka kang tseo re mo etsetsang tsona, re mo sitelwa ho lo kae morena Jesu. Fa o ntsa tlohetse dinko tsa rona di ne di heme moya o wa re fileng ona. O ntsa tlohetse pelo tsa rona di otle ka moo yena a batlang di otle ka teng re dule di phela. O ntsa bula ditsebe tsa hae hore mamela ha re fihla re kopa tshwarelo. Mamello. Self-control. Mofuta o morena Jesu a leng ona haholoholo ha ana phela lefatsheng mona. E ne ke ha re nama e batla a ekwana, ebe nama ena e tlameha hore a ise mo nepahetse be wa e tlohela, ona e isa mo e tlamehang e teng. Ga ka etsa mohlala serapeng sa Gethsemane, ha nama e ne e re tlohela mosebetsi ona wa shwela batho, kgaohana le ona. Empa ebe morena Jesu hore senwele o sena ha sempe semphete.
ho ya ka ha ene ba ke ka thato ya ka empa o latela thato ya hao modimo wa ka ha o phetha le yona self control ya hae a nka taolo ho boyena ba hae, boikutlo ba hae hore ha bo kene taolong re tle ka mona ka mo ntate modimo a ntlhokang ka teng. Ya go qetela gore morena Jesu o boikokobetso ha iphahamisi a epehe le ka hodimo ho ntate le ha mangolo a re ba lekana. Morena Jesu ha iphahamisi ho feta baba o la ba le boikokobetso bo lekaneng ba hore a siye kganya le hodimo la hae a tlo nka mmele ona wa rona ena e wileng a tlo phela ka haro. Ke rata ho mema hore a go be mofuta wa motho wa Jesu, a go sale Jesu morao, a go ithuta bophelo le dithuto tsa Jesu, the life and teachings of Jesus Christ. E le go be motho ya tla ba le lereko bathong, o be mosebeletsi bathong, o be ya ratang batho, o be ya na le commitment ka hara dikamano, o be motho ya tletseng borapedi. Ha o ba morapedi o a dumela go hloka modimo bophelong ba hao hore a nne a o tle semelo sena sa hao se nkgang se kgelohang ha bonolo, a se otle a se etse sa le godimo. Ka hona dula thapelong, dula o bua le modimo nako le nako jwalo ka ha Jesu a entse. E ba motho ya bonolo, e ba motho ya mamello, mme o motho ya nang le boitaolo hore o se ka iketsetsa ntho ye o e ratang nako le nako, o shebe ntho e nepahetseng mme o ikobele yona, mme o be motho ya tletseng boikokobetso. Dikamano tsa hao ka hona e tla ba tseo o kentseng letsoho hantle ho tsona. Ho fega ditaba tsena ke batla ka pelenyana ke bale ditemana tse hlahang ho ba Roma kgaolo ya 12 tseo e dileng bohlokwa ruri hore re phele maphelo ka nepo. Ho tloha ka temana 9 e re lerato le hloke boikaketsi, hloyang bobe, kgomarelang botle, ratanang jwalo ka bana ba motho, le hlodisane ha le hlompha, le seke la ba botswa, le mpe le be mafolofolo, le sebeletse morena ka moya o tjhesehang. Thabang ka baka la tshepo ya lona, mamellang matshwenyehong, tiisetsang thapelong, kenyang letsoho thusong ya badumedi ba hlokang, thabelang ho amohela baeti, hlonolofatsang ba le hlorisang le ba hlonolofatse, le seke la ba rohaka, thabang le ba thabileng, lang le ba llang, utlwanang ka ho tlala, le seke la ikakasa, empa le be metswalle ya ba eisehang, le seke la ipona bohlale. Se buseletseng bobe ka bobe, pheellang ho etsa tse ntle mahlong a batho bohle. Ha o ka etsahala, bolokang kgotso le batho bohle ho ya ka moo le ka kgonang ka teng. Baratuwa, le seke la iphetetsa, le mpe le siye le kgalefo ya modimo sebaka, hobane ho ngotswe ho thwe phetetso ke ya ka, ke nna ya tla le feletsa, ho rialo morena. Temana 20 e re, ha sera sa hao se lapile se fepe, ha se nyorile se fe metsi se nwe, ka ho etsa jwalo o se hlabisa dihlong. Karolo e nngwe re o se bokella mashala a hlooheng. Bebele e nngwe mofuta o mong wa bebele o tjho jwalo. Temana 21 e re kwalang ka yena re o seke wa hlolwa ke bobe, o mpe o hlole bobe ka botle. Ke fega ditaba tsena ka hore ke re kajeno ke elelletswe ka lebaka la bophelo bo ke bo phelang, ka lebaka la kgaolo ene re badileng ya 27 ya Genese, mefuta e meraro ya batho. Mohlomong ka tsatsi le leng
ke tla tla le mefuta e meng hape. Mefuta ena ke batho ba selfish, mme ba sa tshehetseng ba bang. Ke batho ba fanang ba lereko, mme ba tshehetsang ba bang. Ebe batho ba boi, ebe batho ba selehe, ba phelang lefatsheng mona, ha ba le ka hara dikamano, ba bonwa e le bona fela ba etswang hampe. Empa ke boetse ke tlile le mofuta wa mone, mofuta wa Jesu. Ka hona ke rata hore ke re ho wena, ha bophelo bo re file hore mofuta ha o nkgwe ka nko e se qoba la kwae. Le ha o le jwalo, ha re itshwaneleng le Morena Jesu, ha re ipatleleng Morena Jesu, re tsebeng ho ba mofuta wa batho o e reng ha o phela lefatsheng mona, o se ke wa ipatlela tsa ona. Ebe mofuta o tshehetsang dikamano, mme ba re potileng ba tsebe hore kelello tsa bona di tsitse, di be le mental health e ntle, e le hobane re le mofuta wa batho o tshehetsang dikamano hantle. Hobane Morena Jesu eo re mo setseng morao ile ya eba the master relationship manager, ile ya eba moamani ya hlwahlwa ruri, mme ntse e le moamani ya hlwahlwa ruri le kajeno. Ha re sebetse ka thata, re be mofuta wa motho o tshwanang le Morena Jesu, dikamano tsa rona di tle di be ntle. Amen. Ha tle re etse thapelo. Ntate Modimo, e nngwe ya dintho tseo ke dumelang ruri Modimo wa rona motsotsong wa jwale hore ke present kapa ke nneng ena e hore kamano tsa mehleng ena ha ya haholo manyalo ao re leng ka hona. Ke la batho kamano tsohle mang le le batho. Amen. Ntate Molefi, hona thapelo mo no go hona jwale o ile bo so kgaoha fela only at the prayer. Ho tloha mo no thuto ya hao e hlakile haholo moholo wa ka. We heard all of it clearly. Ke a leboha ntate, ha eba ile ya kgaoha, ke kopa go tla loso o re rapella mme re lebe pele ntle le haeba o no re wa tloha o siya ha wa utlwa ditaba tse ne ke di rapella, jwale ke tle ke di rapelle. Ntate ha re inamise dihlooho thapelong ka pelenyana. Ntate halelang, ntate a lehodimo, re a leboha Jehova ka thuto ene e matla e re fileng yona, e re hlokomedisang dibopeho le dimelo tse fapakaneng tsa batho. Re thuse Jehova re labalabele semelo seno sa bone seo hlakisitseng hore ke semelo se tshwanang hantle le sa hao Jehova. Re thuse re labalabele sona, re sebeletse hore re atametse tsa rona ho sona. Ha re ntse re etsa tsena tsohle, o nno re matlafatse Jehova, o re thuse every step of the way. Be with us now, ha re ntse re tswela pele ka sabata ha sa se halelang ka Jesu Kriste ngwana le mo ke ra rapela. Amen. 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 Mohie motle, re o lebohe Ntate Molefi, ke qale ka wena, ke o lebohe mo Ntate Molefi ka nnete ka thuto e matla ena. Nako e se batla e le kgutshwanyane, ke tla di otla ka hodimo fela dihlohong hore ke a leboha ntate ka thuto ena eo re fileng yona eo Morena Modimo a e kentseng ho wena kelellong le lelemeng la hao ntate. Re lebohe wena mohie motle ha o iphiye nako ya ho ba le rona motsheareng ona wa letsatsi. Ke tla tamamela ditaba tsena tse molemo, thuto ena jwalo ka ha re boletse, lenaneo lena ke le etseditswe wena mmohi ho aha wena, ho atametsa wena ho Morena Jesu Kriste. Ka nako ena
re hopole ba ntseng ba ena le rona ka morao ka mona ke Ntate Seiso Mokuditi, re o lebohe moholo wa rona. Ntate Morebele Thapa, le wena ke a tseba o ntsona le rona ka morao ka mona. Nna ka lebitso ke Thapelo Letiti, ke kwena ya Dikwene ya Petel Mokgatjhane. Ke a reng ho lona tsatsing lena, madume, mohiye motle, sabata se monate, tsatsi le monate. Ke nna le Ntate Ntate Molefi. Amen. Amen.